iri kuba tukachirangi cha Crown Paints eyure company namba yemo iyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iri abantabati bwigo imeya uru superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganiri erangi yiga aseduke yiga ya uru superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi nabwigo Ekeonga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara njibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya uru superstores yego tokase enyumba ya uru complex imeyumucho yigo musongo eyuerange ne duka ya Safaricom mwigo ngo tukabari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera se namba chabo 0111161500 Oru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Mugasomia mwancho murigiro Getembe TV tukeriga ria Jumatano yeti tariki 24 mutinyi no yokianda. Karibu sana ase Ekeonga Chinsa Isano na Ibere elinde tunyare gosanga ali agokorekana aseriro boria gusi na boigo isiko ya gusi nchenkoro kwa Matildah Obaigwa na boigo veni nyaboke kwa asomuno wewe manyere. Karibu sana elinde tunyare gosanga asinchira yobwa mo Chinsa mo chiri cha YouTube Getembe TV na boigo Chinsa mo cha Facebook Getembe TV na nekerongo cha Ekeonga nigongo chaka koro chinsemo chiabo machoge borabu ase kenyoroge korokwa ribago ime ya Ritembu county ne ya Kisii ekerobono abanya kenyoro banyarire gotigara no moichano monene magega y'umwana bw'imyaka ebere gosiri obugima bwae abo bono asakagere bunaniganyare tukugwa ase endo eyo yabwate amache aichire kolengana buna omurikito Gilbert Kobi anyara gosangana bo nigo bono banyare kwera buna ngina omwana oyo nigo ale ase Chinsa chiri chia Gulf agendete kose akwerigeria ebitoki nekero bono mwana oyo iga anyarete konyora omubasokano oyo rituko rigoro na nigo batebirenga machayo abekira sendo na mache engombe yale konywa korende asinchira y'umubasokano nigo anyarete kugwa ime korende eyo nigo yatigire amabori amange chibichecho unachiko bwatio tukoria igoro kiarengange Chinsa saa 7 iga saa 6 igane chitage nkaigwa chikurate korwa eparanga manya buna turangenera nigo
andake chipikipiki chiakanire gose egari nkarangeria mukamo murumi ntosogete gochapa kamogorinki ekiye chikurate ng'ai chiarure koru agantebi no mwana ogwa mache ime bogeto mochokoro bwobegi boge ekene nabo naminyogete iko nkanyora abantu mbaichire lakini abanya no mochimbare ngo omochokoro oyo ninakoro gachiete Ekeonga sokoro yaye gachiete Ekeonga mama omwabo omwana oyo garoibo omwiseke mama omwabo akare Chinsa echi cheisipo Saudia ono ekero naiko ekene nkanyora omwana okoya no bekire nse abekire nse no motungie plastiki endo yabekire amache baba omwabo abegete endo eyo amache ng'ombe yarenge gocha kunywa omwana oyo okorora no agwete bono nkanyora bamurusirie endo erime obekire nse lakini nkoya yanare nkabogoria omwana oria n'abantu bari barengo chichirani tukagenda nere bakogembo tukarine pigipigi omwana ore moyo okoya tugaikogembo nyagitari abanyagitari bagacha batatu kanyora omwana nabwateri Ibere bakamonyegeriga bakamusungusi bakabeka amaguru go Chinsa iga bakamusugumenda bagacha bakamubeka nse bakarangeria abanyagitari bande bakaba 6 harafu bagateba omwana okendire tugacha tukagenda polisi tolikopi ogembo bagatotebia genda aige tokorikera machoge chacha bono genda station yeino ere Magena ekagera tugacha tukagenda Magena abasigari mbachete babere bagaka chibicha bagaka omotungi ori chibicha basi bakagenda bagateba naende nabo muranyore bantu bande bagocha mora rusi motungi ori Moncho murigeria roboti oruno ronyora sinchira kerunu Ekeonga Chinsa Ibere chalero muragoba gutigana nayo omonchoreria oyomo asereta Thaddeus Nyang'au kurwa ase omoto bichage me iye wode ya Kiumbu Nyaribari chache county ya Kisii nigo bono nere agendete kubara asara kubwatekana na baibi abo banyarete kusagana eduka yaye eyera asensemo yomote obichage Chinsa chabutukona kuiba ebinto ebinge kurwa ase eduke yo ase bono omonchoreria oyo anyare kuboria buna bari bonse batenerete amang'ana yoborendi banyare kwenekia buna banyare kumokonya kwirania enibo yae naboigo nekirate biruna ebikorwa bune bibi abere bikomentekana ase chinsemo echo cha Kiumbu Nyang'au seitera ari nyosia no ngiche to motao bichage kunyakoro bonjori bwana sikuru mwaka 2010 paka sai bono utuko bwa rero na kirwishimi nyabwakire ngote imana yawe iduka yawe yabuniro na njinga nami nyakagocha nanyora ngamene ibunire barushya amavuta ko mwisho ningorete stock ngabeka bono naenda nari ko pikyo nande bono rero kwenda kurige system biyane abantu abasani bane nandi nabantu bayiburi babo barega nchitinde tiko bakosa jubona bona imokia tuembe iri yo mwana inchi nande serikali kanete nande nyore serikali gekunda umugosa ngosa baba naba bangira ni mito byane agaiga tiniko bakora kene bangira ni mito byane bibene byenge asinge nchobono nimba manyete na basani bane aso kuanja na serikali na tigetu burendi obuya igaiga umuto bichage na Kiumbu yonsi senjo bosari tari nga gaigo kabwa chake bosari ngokorekana buri mpaka Kiumbu ingimo bosonta de security enkomu bosiga ba ke patrol tuko erinde tonyora babiri batatu baenda basieke gwe bari by prison abera isambe ngiya gocha saba bande nase wizara yechisemi egati aborokia kro ase chi university au chi serikali ime yense ya Kenya niko bono banyare kusingerera unatibari gocha koira na emeremo goika serikali yanyare konekia buna yekiranirie SCBA eyo babwate yo mwaka 2021 wika umwaka 2025 bahukwana umugaso orero kro ase university ya Nairobi niko bono banyare kuboria banyare ko woborendi eri bakore okurubekana ko morembe buna enchiremo yokubolia gose yokoira ebirero byabo ase ebunge enene. We gather here because we want to petition the government
We want to petition the government under the rule of law of this country and the constitution. The government and our employers have defied the court judgment. The 2017-2021 CBA that was registered in court is a court judgment. 2021-2025 CBA is a court judgment. And to jumpstart the 2025 and 2029 CBA negotiations is also our right. We have therefore notified the security agencies who have allowed us that today we can peacefully, I repeat, peacefully demonstrate across the street, and we go petition Parliament, petition the CS Education, petition CS National Treasury, and we disperse. We are not going to be slaves anymore. Anymore. Yesterday, I was told CS Ogamba was telling us to go back to work. No. I want to tell him, we shall not go back to work come what may. Yes. You must pay us 7.9 billion. Yes. You have the judgment with you. Yes. You have the advisory opinion from the Attorney General. Yes. That was dated to your office on 10th April 2025. Kindly honor that one first. Gutigana nayo mwancho murigirire kiro mwaziri b'oburende bwaime Omosike Kipchumba Murkomen agenderete n'ekitaro kyae kya jukwaa la usalama gocha ase chi county ao litkuria rero nigo bono ari ase county eri ya Wajir nekiro bono anyarire kwera buna eserikali yabirige kobeka omokia eryo kwanekia yatingirie oburindi ase chimbebe anamonokoro ase enseri ya Somalia na boigo enseri ya Ethiopia kawukwana omugasorero nigo bono anyarire goteba kose anyarire gwakera balia bonsi babere bakubwaterana anemono abagambi nabo iko abanyanyimbo na ekiombe gya community policing asokwenekia kuna banyarire kobeka oborindi ase Chinsa chikolende abotebe serikali tiratigirabo nechikogendera komenta umukie kigima elio koenekia oborindi bwatingiwe. Mpaka sasa hivi ningependa kusema kwamba ni wazi kwamba challenges ya northern part of the country, especially border counties, tuko na mambo ya incursions ya criminal elements kutoka nchi jirani. Shida yetu kubwa ya Wajir hapa, tuko na border mbili international. Tuko na Somalia ambayo tunapata elements ambao wanatusumbua kwa mambo ya terrorism na mambo ya kuataka wa very important installations katika sehemu hii. Na nashukuru sana kwamba nyinyi mmefanya kazi kwa pamoja. Mmefanya kazi pamoja kuhakikisha tunalinda nchi yetu. Na washukuru sana wazee wetu. Na washukuru viongozi wenye ambao ni wa mashinani kwa kushirikiana na machifu na maassistant chifu na security teams wetu wakiongozwa na ma-OCSs na maofisa wetu kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama. Tuko hapa sasa kujadiliana ni jinsi gani tunaweza kusaidia zaidi kuleta hiyo uhusiano pamoja. Ni jinsi gani tunaweza kutumia community policing services tuhakikishe ya kwamba intelligence information inapeanwa in good time na wale ambao wanafanya namna hiyo wanakuwa protected, ili tuhakikishe kwamba there is early response ili sisi wote tufanye kazi kama kitu kimoja. Tunaendelea kusisitiza ya kwamba kwa mambo ya usalama katika sehemu hii, wazee ni watu wa maana, jamii ni watu ya maana, na tutaweka mkazo zaidi njia ambazo itasaidia kuleta nyinyi pamoja. Nimekubaliana hapa na wale ambao walishasema Ekeonga Chinsa Isano na Ibere asobwenga na otogukorera bukorene nande tumirane ase Chinsa ikome cyarero maragoba elento nyare kosanga ali abereka gukorekana ase Chinsa mo akubwa mono kurase county ya Kisii na bwigo county ya Nyamira tobosa guska ekiagera DJ Reels ngosware no murobere of vibes on vibes inchankoro kwa Matildah Obaigwa nere venyaboke kwenekia kwa nyoraiga ase nchera yebimanyirire.
Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka ucyase abahonya aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asa mabati ali aye chigage emerungebere na Isano na Sept babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwa gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase ou MRM showroom onyare kwa gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eyuerangene neduka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone